Governu lansa sala saudavel iha Eskola Binagari, Vemasse, munisípiu Baucau. Nonu Governu Konstitusionál liuhusi Ministériu Edukasaun servisu hamutuk ho Ministériu Saúde ho parseiru sira lansa sala saudavel iha Eskola Bázika Sentrál Binagari, Postu Administrativu Vemasse, munisípiu Baucau. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, governu estabelese sala saudavel iha eskola ensinu báziku sira ho objetivu atu fó asisténsia ba estudante ne'ebé mak hetan problema saúde durante iha prosesu aprendizajen nia laran. Ministériu da Saúde, organizasaun OMS, WFP, hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, no mós ho Eskola Ensinu Báziku Sentrál Binagari, ita lansa sala saudavel ida iha ne'e, ne'ebé mak sala saudavel ne'e sai fatin ida iha eskola sira-ne'e, Eskola Binagari sei iha enfermeira ida, nia ita sei tau nia servisu iha ne'e, atu fó asisténsia ba estudante sira ne'ebé mak hetan problema iha saúde. Sira mós sei halo rastreiu ba, por ezemplu, ba matan, tilun, kulit, ba rastreiu ba moras oioin, i depois iha ne'e mós sei iha ai-moruk, atu nune'e se karik iha estudante ruma mak moras, ou estudante ruma hetan problema ne'ebé mak relasiona ho sira-nia saúde, sala ida-ne'e atu ajuda para atu tau matan ba estudante sira. I ohin ita hein katak eskola ne'e rasik bele uza fasilidade ne'e ho di'ak atu apoia duni nesesidade estudante sira-nian. Diretora KOICA hateten, estabelesimentu sala saudavel foun ne'e marka signifikante ida ba oin, liuliu ba estudante sira-nia saúde iha futuru. Indeed, your presence today reflects our shared commitment to supporting children as they grow up healthy, safe, and ready to thrive. We are also deeply grateful to Mr. Loh from the Korean Embassy. The embassy's continued support has been instrumental in enabling KOICA's meaningful engagement in Timor-Leste development journey. Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál Binagari, Pascoal Correia Freitas hateten, parte eskola prontu kuidadu no responsabilidade hodi fó asisténsia ba estudante sira iha tempu naruk. Eskola agradese tebes tanba bele hetan apoiu diretamente husi Ministériu Edukasaun ho Saúde, halo sira-nia kooperasaun de servisu bele implementa kuidadu saúde primária mai imi-nia eskola, liuliu mak foin aproveita sira mai halo vizita ba halo lansamentu no ba sala saudavel ne'ebé maka implementa iha ami-nia eskola. Ida-ne'e agradese tebes tanba bele fasilita saúde besik liu ba ami-nia estudante sira ne'ebé maka eskola iha fatin ida-ne'e. Klaru ke ida-ne'e benefísiu duni ba estudantes tanba estudante sira la la'o dook ba iha sentru saúde para kuandu hetan problema ruma urjente liga ba saúde sira-nian, bele mai diretamente de'it iha sala saudavel ne'ebé maka iha tiha ona ami-nia eskola. Sala saudavel estabelese iha Ensinu Báziku Sentrál Binagari, Postu Administrativu Vemasse, Ensinu Báziku Sentrál Soba, Postu Administrativu Laga, Ensinu Báziku Sentrál Ossouna, Postu Administrativu Baguia, no Ensinu Báziku Sentrál Vila Nova, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.